Cuantos días antes del Año Nuevo, ta está stable el precio de mga frutas na mayoría del mga fruit stand na syudad. Aquí na mga fruit stand na Tetuan, stable el precio del mga frutas, mientras cuanto se abaja el precio de 10 para 15%. El orange ponkan puede comprar na 5 para 8 pesos el bilog, Sunkist de 20 para 35 pesos. El un Pierce puede comprar na valor de 35 pesos. Green apple, tali na 35 pesos. Fuji Apple talita corre na 10 pesos para 35 pesos, depende na grandor. El manga puede comprar na 90 para 130 pesos el cada kilo. 300 también el cada kilo del grapes. Siya también ta vende el guyabano, valor de 33 para 77 pesos. Aquellos también ta flaña compra watermelon, tal el 10 de precio na 37 para 75 pesos. Además, vendible también el piña, tali el valor na 20 para 50 depende na grandor. China también ta vende un basket de frutas que completa de 12 clase de fruta. Tali el valor na 500 para 700 del cada basket, depende na klase y grandor del mga frutas. A según con may un ventera de frutas, y a menorar presyo del mga frutas, a ver tiene quien compra kanila. Este siendo manadel quien taman kompetensya vende frutas como el unmolya abrina kamins. Okay lang man, amo lang man syempre. Igual naman del December. No, ay mas yaba ara. Semejantes también mga presyo de frutas puede encontrar aquí na mga fruit stand na Santa Maria. Según con Rodel, encargado na fruit stand, ta principia según subi número del quien ta compra kanila, pero minimal este año comparando del año pasado. Manada, ma'am, manada. Sí, sí. El precio de ustedes, ¿qué tal? Sí, standard lang, ma'am, siyempre, ma'am. Vendible según mayoría mga redondo frutas que tapone na mesa al llegar el año nuevo. Ta cree mga vivientes que el mga redondo frutas ta lleva según suerte. Crystal Almonía, Dateline Zamboanga.